أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري. Bismillahi rahmani rahim. Lero tinakanza kuzuba Suratul Ankabut, Suratul Qasas mara ije kuchimalize, isa tinakanza Suratul Ankabut. Suratul Ankabut mujidwa kuhada alif lam mim, mudawe takuno jisiyo ngisiro ni madul lazim harf kwenye tajwidu hada jisiyo kasa lam iruke iko madi nakambia gita mara sita na mim mara sita hugitoa mara sita sita. Alif lam mim. Ahasiba nnasu, watu wanakhtosha, an yutraku, kwa watakulatoa hawafanyiwe imtihani, an yaqulu amanna, woko hao hadisi chaminiwe chaminiwe mujitu chinasala chinasoma amali za kheri zote chinafanya za Mtume Yesu zote chinafanya, baadhi haiba imtihani wanakhtosha la imtihani huya kamujitu. Wahum la yuftanuna, wo hafitinowi hapa ni maana hafanyiwe imtihani, imtihani ya mujitu huya hapa waliko yawe nakaso. Ahasiba nasu ni watu wa Maka zamani za Mtume, watu wa Maka waliko Maka katike wasilimile wakhirile Uislamu wote wakhirile, lakini ntawakulava kuhujura kenda Madina. Wantu wa Madina waambile haikhiroi imani yinu, sharti ni kulava kenda Madina kenro. Basi makafiri wachiwaudhisha Maka katiki wachiwaudhisha wachiwadiba Maislamu, isa Maislamu kamadina waandikila khati kwaishikile sura iyi ishikililo haitakhabadhoi imani yinu, sharti ni kulava na mtihani ya mujitu kinilila. Isa ahasiba nnasu, watu wanakhtosha, watu wa Maka nakhtosha, an yaqulu amanna, wako hada ahasiba nnasu, watu wanakhtosha, an yutraku, kwa watakulatoa jisiyotuka imani, an yaqulu amanna, kwao wamwenye mujitu basi wanafanya mali za kheri za Mtume Yesu zote wanafanya na za Mtume rebero zote wareteme nta wanafanya, watakulatoa jisiyo tu so wanakhtosho wasitoshe jisiyo. Wahum la yuftanuna, kwa imtihani ya mujitu haiba itakuwa imtihani ya mujitu. Imtihani ya mujitu so imtihani kana ya skola. Imtihani ya skola walimu watakhuza hisabu, watakhambia mbili kabila mbili ikamu nine, mbili mara mbili ikamu nine, tatu mara tatu ni ikamu ni kenda, ne mara nne ni ikamu ni 16. Skola tukubashwa jisiyo imtihani yao huya namna hiyo, lakini mtihani ya mujitu huyai majaribu hujariba mujitu hujariba mara shtakhula za chita ni imtihani ya mujitu huya jisiyo, mara mato yatakhtanya mai yataktawanyo, mara mpura tatilwa tubo, mara kana tunakhadira koda, hiyo yote ni mtihani ya mujitu. Mara maradhi ya khalbi takhbatro, mara takhubiga stroke mkono ukhadir fanya kazi, ni imtihani tu jisawa takhililo, wamo masukari, wamo presha, wamo khalbi, wamo kuna mkono, imtihani hiyo chwawe sawaratilile. Dibu ya mujitu yokhwetelelo chisawarata takuwapisile imtihanio xipita takhpuwa janna jisa mtihani ya skola xipita nakhpuwa bajela ambo nakhpuwa degree nayo mtihani ya mujitu xipita takhpuwa janna takhpuwa isa iyo surafasiriwa jisa sura hadile ahasiba nnasu wantu wanakutosha wantu gana wanakutosho wantu wa Maka wasitoshe jisiyo imtihani itakuya baada ya wantu wa Maka mtume na masahaba wantoshero wantu wengine wote naona wanafiratili imtihani itakuya kula mwitamilila jisa min hadilo mara maradhi ya chita mara maradhi ya mkono maradhi ya mara nso mara mazi tatawanyo mara tukubiga stroke lamna kadamuna ni sawarata tuwewe sawarata tapata janna hadile an yutraku kwa watu kulatoa an yaqulu kwa hata amanna sitaminire basi amali za mujibu zote zote itafanya na za mtume rebeo zote itakureptama huko makapo ti imani a hiyo lazima kufanya ve numake imtihani takhila kana ya min hadiro jisiyo takhila zawarata wahum la yuftanuna hawajaribowi so kani kama shakha kadibu kamaradhi lamna kalamuna mujitu takuletea ni sawarata we khiwa haqiqa ya imani kwa amniyaka haqiqa ولقد حقيقة فتنا الذين من قبلهم ولقد مجير قد حقيقة فتنا الذين hapa nini maana chamfanyiza imtihani watu wa mbele فتنا الذين من قبلهم watu wapisio mbele yao ba tuwafanyize imtihani jisani chakifanya mtihani فليعلمن الله الذين mujitu takiwisha yena iwa mujitu takiwisha الذين wantu awaje صدقوا imani yao aminio kalillah ka haqiqa wa aminiro mujitu takiwisha tume takwa iba وليعلمن الكاذبين na watu wanafaki waaminio kwa wanafaki mujitu takiwisha wote au mujitu takiwisha imtihani yao mujitu takiwisha hadile mujitu mene hadile aya hiyo tu napo nafasiriwa katika suratu al-Baqara nafasiro aya 155 mujitu nafasira aya hiyo hiyo amefasiriro nako nafasira tena ولنبلونكم mujitu kad ishtakin jariba aya 155 aya al-Baqara ولنبلونكم mujitu kad ishtakin jariba بشيء من الخوف shtisho mara takuwa na shtisho chilo harbi dibu wizi kama bunduku wakingililo sawarata tu من الخوف shtisho والجوع mara ndala takuono taku numbani kuja ambo ntowa itushilo sawarata zote hizo ونقص من الأموال na mali yenu yatukubolowa yatukupigwa boli yatukuharikatawala sawarata والأنفس na nafsi zinu ntakujariboa kakubulowa ambo kakufa ambo kamaradhi ambo kakufa mukewo ambo kakufa manawo ambo kakufa mkulo zote sawarata والثمرات na miunda pia takuwa na miunda ya pile taku miunda sawarata majiba saya isa ya muapa majiba ya muapa yamo majiba yote ya muapa hadiye muntu sawaretol make tahpatani وبشر الصابرين wape furaha wantu wanasawarato ni wampi abo الذين ni wantu awaje إذا أصابتهم ichiwapata مصيبة ichiwapata msiba katika dunia ichiwapata msiba katika dunia قالوا hada إنا لله simba mujitu وإنا إليه راجعون nasi takuruda ka mujitu sini watana mujitu na hush takuruda ka mujitu أولئك abo عليهم ilu yao صلوات من ربهم watapata rahma ka mujitu na maghfirah apa صلوات ni maghfirah watapata ka mujitu ورحمة na watapata rahma rahma nino ni neema neema za mujitu ni jana وأولئك na awo هم المهتدون ndio watu walongeshero katika ibada walongeshero wote awo ndio wa mujitu hatiro nako aya hiyo tu yamefasiriro nako nakufasira katika aya ya Al-Baqara. 18 mujitu kuhadha na kuhadha hapa mujitu na kubayina kuwa jannani haingilowi tu ka amali yani nafanyo ila mtihani huya mtihani itakuya. Am hasibtum ambon nakhtosha an tadkhulul jannata kwanin takinga jannani tu ka amali yani nafanyo la tosheni jisiyo ila ka mtihani takinilila tawaratani. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum walamma apa lamma bimaana dam tainililiso mathalu alladhina khalu fano ya watu wajapiso mbele yinu masathumul ba'sa'u watu wapiso mbele yinu wajaribila mtihani wajaribila ka fakhri ndala wadharau na maradhi kufa dibu qahri chita kumlaza kumpiga thoro kumtanyika mazi yote wajaribila namna kalamuna wa imtihani yao ililo wazulzilu numakinako waharikishiza waishikiza mzilzali watetemesheza watu wa mbele jisani sana kujaribuana au mjaribila hatta yaqula ar-rasul mpaka mtume wao kuhada walladhina amanu na watu mu'mini waaminilo maahu pamoja mata nasrullahi nasri ya mujitu yaishi na balani dini ala hui susumukani inna nasrallahi nasra ya mujitu kharibun iko kharibu nasri ya mujitu iko kharibu kawatana wajisawarata sio aya hiyo na hii inafasirana walaqad hakika fatana alladhina tuwajaribile min qablihim wapisio mbele yao falayalamanna Allahu alladhina sadaqu mujitu takiwisha watu aminio kwa hakika imani yao walayalamanna nako takiwisha tamawisha mtume alkadhibina watu makadhibu am hasiba alladhina ambao watosheze awaje makafiri yaamaluna sayiati wanafanyo ushiriki na maasi yao nafanyo an yasbiquna kwa watakishfuta chwadirki watafakata la wakadirki shfuta walakishfakata shtakuwa dirka saa vile mbovu ma yahkumuna yao na kuhukumu kuanzia shkadir kwa dirka ambo kwa ntaku basi ntaku fufulo ntaku hisabu ntaku khiyama makafiri wote na kuinkira ibere mbovu iyo saa ibere mbovu ma yahkumuna jabu zao na kuhukumu hizo za ukufri zote zibere mbovu man muntu kana vero yarjuna mtio mujitu liqa Allah kwa kudirkamana na mujitu fa inna ajala Allahi daatin wakati wa mujitu wa qiyama utakuya sie na darbatili wa huwa as-sami'ul alim mujitu ndio kasofauli zote al-alimu na iwo amri zote hapa mujitu na kubayina kwanza waman jahada muntu takudadhalato karka harbi takudadhalato ambo waman jahada muntu takudadhalato jihad ya nafsi takujihadu nafsiye kataa ya mujitu tasimama tasaluleli tasoma Qur'ani tafanya ibada saa tano zote kwa wakati takendo misikitini takujihadu nafsiye mujina kada fa inma yujahidu nafsi na kudhatia nafsi tu na kudhatia mujitu amali yote mifaetu inna Allah hakika mujitu la ghaniyu dakhashen tana ubahani wa mfano anil alamin na makhluku yao watafanya yote ibada yao ndawo tu makhluku hapana apendezwa insi na jini na malaika wan ibadatim na ibada yao watafanya yote itakuwa mfao mfi mujibu walladhina waje mujibu kadha walladhina wantu awaje amanu amanu mujibu amilu salihati wanafanya amali za kheri zote za mtume lesero walladhina awaje amanu amanu mujibu wa amilu salihati nafanya amali za kheri zote za mtume lesero ijara yao niyo lanukaffiranna itakuwa barbushiriza itakuwa pangulila anhum nawo sayiatihim magafo yao yawafanyizo yote ka amali njema iyo yawafanyizo watakuburbushizoa amali yao haiburbushoi lanukaffiranna itakuwa burbushiza anhum sayiatihim zuovu zao zitakuburbushoa itakuburbushoa nini ni amali sura iyo yawafanyizo walanajziyannahum itakuwa pajeza ahsana alladhi sura ije kanu. Yaamaluna yawo washwanyo katika dunia, akhera chitakuwapa jeza yawo. Isa aya iyi, wawasaina linsana biwalidayhi husna, sababu akishikila nini aya iyi ni aya ya 8 na kubayina sababu akishikila nini aya iyi imishikililile isa Mus'ab bin Mus'ab hadiro hadire wave imishikilile wawe Saad bin Abi Waqas. Mus'ab hadire Saad bin Abi Waqas ni wawe imishikililile aya iyi wawe waliko silimile wawe mudai silimile mama ichimpenda zaidi waliko maana barika mama ichimpenda duniani ntakupa maana kana o mama humpendo na ichimpenda mama zaidi isa muda mama isiri muda o Saad bin Abi Waqas silimiro mambile venkasize kwawe silimile misiji siji warosini ize kanta hosi kakanumba ize kuja dazi ibanyana zitakanta ibanyani kaente siku ya kanda ivan darra qahri karente siku ya pili maana ize kufura karente siku ya tatu isa siku ya tatu mudekomebe taabani bas Saad bin Abi Waqas menrende mtume sallallahu alayhi wasallam shikaswa mtume muntu bigalkele sallallahu alayhi wasallam Allahumma salli wa sallam alayhi mambile mame siku tatu kaente katika iva tanakuja tanakuna hata nakufa hadde sharti we ingia katika kufri hadire mambile siingire katika kufri siingire katika kufri siingire shika dini yo shika na tafsiri ya pili sahaba moyo mingi inaye ni Saad bin Malik inaye ni Saad bin Malik sahaba o naye chimpenda mama ina mama chimpenda makinge dini ya mtume ngio Saad bin Malik mama mambile minkasize kwawe inge dini ya mtume dawa katika dini chiza pumis kuja siji kuna sini naye kaente ibanyani kaente ibani siku tatu bila kuja bila kuna nini ata uwantu anamjesa namba namubula mamo kandala namubula mamo jisio simfanye mamo chendo chimame mame haikasa mame kasa misirimire ninge dini ya mtume sirudi kasave kachiza kuja chiwanazo ruhumia nakambia mame ruhumia ka chiwanazo zote chila mbele za moimoi chukula ruhu hizo zote chukula moimoi sirudi katika dini hii ila takinga katika dini ya Islamu tu basi mamai anzize kijilila isa waambila aya hii washikilile ni au wasena chiwasize chiwafaramire alinsana binadamu chiwafaramire biwalidei husna mzelewe kumfanya zema kumtumika kumpa aina sulo kumnangala ayi haja ikiwa ni Islamu kumfanyiza zote kumfanyiza na hukumtia kajabu za kheri kajabu za chari kajamtia ikiwa ni kafiri naye kumfanyiza zote kumfanyiza kumpa mai kumpa kuja yaye tasajo kumtumika nini zote ni haki kumpa haki lakini chamba kufura sikufure hadire wasena al-insana timfaramie binadamu biwalidayhi husna timfaramie zema kumfanya mzerewe kumfanya zema wakati wote wa in jahadaka hadhe chukuhojesha chukutila nguvu kufura wa in jahadaka chukutila nguvu chukuhojesha litushirika bi kunshirkame fanya ushirki na mujitu simkase ma laysa laka bihi ilmun na jawabu yawe no ilmu nayo simkase ma laysa laka bihi ilmun jawabu yawe tuna ilmu nayo simkase chikambea kufura fala tutihuma mujitu kwanza siwatie wawiliwe wao ambao mamo ikiwa wanasula jawabu za kufri siwatie ila jawabu za mujitu na mtume alayhi rasha ilaya kaka marji'ukum takurudu fa unabbi'ukum takin khubura bima kuntum ta'maluna yani jifanyo yote takin khubura ate walladhina watu awaje amanu wa mamnu mujitu wa amilu salihati wafanyizo amali za kheri zote za mtume alayhi salam wafanyizo sala somu hija zaka kula amri ya kheri sadaka zote wafanyizo lanudkhilannahum ishtakuwa tila. Fi salihina, chitakuwatira katika wanthu wema, chitakuwatiriwa mitume na masahabai na mawali, chitakuweka pamo nawo siku ya kiyama, chitakuwaweka pamo na awo mujitwadiyo. Isa aya ishikilile wanthu munafiki ashikililo wanthu munafiki maka wawaliko wasilimile maka mushiriki makafiri wanakuadiba basi wakufurile warudie kaka dini ya ukufri ya kurudio. Wa minan nasi adile wa min ba'dhi nasi wako wanthu ni munafiki man yaqulu hada amanna billahi chimaminiye mujitu kakana tuhado chimaminiye kalimi tukahadu ya maamini fa idha udhiya fillahi chao wanakujiboa wanakudhishoa fillahi katika dini ya mujitu jaala fitnata nnasi hufanya udhia wa wantu wanakuwadibo ka adhabillahi nikana adhabu wa mujitu chwao wantu wanakuwatanda wanakuwadiba hufanya nikana adhabu wa mujitu ya amulu huwatia au makafiri la muntu chukupata bara dibu neno sulwa sawarata ibainila manzi sawarata tu sabri ndio tukupo janna ka adhabillahi hufanya nikana adhabu ya mujitu au munafiki numake islamu cha ila nasri waambia mi sichi wako pamunani wala in jaa nasrun ichia nasri islamu cha ilila min rabbika ila zoka mujitu ichwa nasri yile ila zoka mujitu la yaqulunnahu hada au munafiq inna kunna ma'akum sichi wako pamunani kaka imani cha minile kaadimi cha minile kwa mara kwa kada maislamu kwamba sio kwa Islamu pa khalisi awalaysa Allahu bi'alama mujitu haisi so bima fi suduri alamin makhluqu zimukao hawesi zawa kana amini kana nafakambo kala mujitu haisi so to kubajina mujitu na iwa wala ya'lamanna Allahu mujitu kiwisha alladhina amanu wantu aminiro wote ka hakika mujitu na iwa na hotakiwisha wala ya'lamanna nahu mujitu kiwisha na huna waiwa almunafiqina wantu aminu kalimi ni munafika ndani wote na iwa na kutukubaina. Waqala alladhina kafaru hadiri makafiri lilladhina amanu ambie watu islamu makafiri ambie islamu ittabi'u sabilana rashani nzira yitu ya ukufri ni islamu rashani nzira yitu ya ukufri nani kufurani wala nahmil istakhtu wala nahmil istakhtukula ni rashani nzira yitu ya ukufri walnahmil istakhtukula khatayakum dhambi zenu zote istakintukulwa ninchira cha nzira yitu ya ukufri na kuwateleza kwa basha mujitu nayo kubaina wama hum bihamilina wahuwa hadiri ikhtukula dhambi zao min khatayahum dhambi zao min shay'in chinta hadiri tukula dhambi zao muntu tahadhuru tukula muntu mwingine dhambi zetu innahum wo lakadhibuna na kwa wanafaki kwasi tatuka dhambi zetu taziko jabu idan wanafaki wala yahmilanna wala yahmilunna wo watakhtukula makafiri awo athqalahum dhambi zao zote waumene watakhtukulo wa athqalan na dhambi za watu wengine ma athqalihim pamoja na dhambi zao waumene watakhtukulo wala yusalunna tasualatowa yawma alqiyamati siku ya kiyama amma kanu yaftaruna ukizbu yao wajihado ya wanafaki watasualatowa siku ya kiyama mujitu hadire walaqad hakika arsalna chimtumie Nuha mtume Nuhu chimtumie mtume Nuhu naye umri wa muda tumila miaka 40 jiza mtume miaka 40 fanza mtume. Naye Mtume Nuhu tumila wali mu miaka 40. Mudhaye tumila walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, mudhaye tumila kakhomuye wa mu miaka 40. Falabitha tuzile waliko nawo fihim katika alfa sanatin miaka 1000 waliko illa 50, kupungua miaka 50 tu. 1000 ishindoa 50, miaka 950 waliko Mtume Muhammad mudhaye tumila miaka 40, waliko Mtume mudha miaka 23 baadaye fili umudhaye tumila bwa miaka 40, maka waliko Mtume miaka 950 waliko illa 50 aman faakhadhahum tufan, maka waize mkasa wamkidhibire tufani iwatete, wahum dhalimuna naon mushrikin, tufani watete wagharishiza walishina. Faanjenahu hadiye chimokere chimdirchire chimpe nasri tumeno chimpe nasri wa ashaba safinati, na watu wa katika jahazi wote chiwape nasri. Wajalnaha shfanyize ayatan ibra, shfanyize ibra lilalamina, watu watakuyo baadhiye talla ibra talila kaji za kufanya jabu kana za au wafanyizo baadhiye na humu dawa ghargishiza watu ndio katika tufani. Tume Nuh inshize miaka 60, miaka 60 mudhai tumila kwa 40 na 950 wako na watu au tiwa vila katika tauhid ivere 1000 hupungula 10 baada wakarishiza na hu inshize Mtume Nuh miaka 60 inshize 1050 wako katika dunia uziza dini kana ningio kamnangoni ndazio kati koni tu miaka au yote yamekalentu suwachin ruba dunia humara tu yawe takaanto yote humara. Iyo khisa ya Mtume Nuh ni iyo isa khisa ya Mtume Ibrahimu na kuyo wa Ibrahima na Mtume Ibrahimu wa Ibrahima wa Ibrahima wa Ibrahima wa Ibrahima faanjenahu iyo tumalize khisa ya Mtume, malize khisa ya Mtume Nuh malize. Faanjenahu kimgargarire kimsajie fasirire iyo wa ashaba safinati na watu wa mukaraka jahazini wote tumsajire. Wajalnaha fanyize ayatan ibra lilalamina ya makhluku yote iyo nda Mtume Nuh isa Mtume Ibrahim khisai nao wa Ibrahima Mtume Ibrahimu idh qala liqaumihi wakati yaye waambiro qaumu ya Mtume Ibrahimu ambireni idh qala liqaumi ibudullah mabudeni mujitu wattaquhu nakumtieni abudeni nakumtieni dhalikum khairun lakum yonikum abudea mujitu kumtia ndio khair in kuntum ta'lamuna kanani na iwa ndio khairi abudireni mujitu innama ta'buduna ana kuabudiro min dunillahi ghair ya mujitu osanan ni misalamu tu watakhluquna nakuhada ifkan wa nafakh inna alladhina haqiqa awaja ta'buduna ana kuabudiro min dunillahi ghair ya mujitu la yamlikuna lakum rizqan hawa milki rizqa khadir kin arzuqa misalam fabtaghu inda Allahi rizqa miran ka mujitu rizqi misalam wa khadiri tintu wa abuduhu nahu abudeni mujitu washkuru lahum shukureni mujitu neema zain pero zote wa ilayhi ka mujitu turjauna ntakurudua siku ya kiyama wote wini ntakurudua ka mujitu. Hiyo khisa ya kanda ya Mtume Nuh. Na khisa ya pili ya Mtume Ibrahimu nakhsabarishiwa Mtume Muhammad nakhsabarishiwa makafiri amaka kwa mkidhibiri naye Mtume nakuambia Mtume Muhammad nakuambia wa in tukadhibu ikiwa nikidhibire fakad kadhaba umamun umati ya mbere ikidhibire min qablikum wapiso mbere yinu wama ala rasuli takuya Mtume ila albalaghu ila ukomeza almubin bayana Mtume hukomeza tu Mtume hukomeza. Basi sana kureba aya ya 18 Suratu Ankabut nrebeto wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.